Мин аатым Иванова Мин аатым Иванова Надежда диэн. Дьокуускай куоракка олоробун, төрдүн биир састаахпын, кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун. Бу Global Trend компанияҕа мин 2019 сыл апрель ыйга кэлбитим. Спонсорым Волкова Лидия миигин ыҥырбыта, информация ыытан уонна бастаан киирэрбэр улахан пакетынан 32 тыһыынчанан киирбитим. Дьиэ кэргэммин барыларын үтүөрдэр диэн сыаллаах соруктаах киирбитим. Билигин бэйэм серебряный директорбын. Продукция туһунан кэпсиэҕим уонна аҕыйах результаттары кэпсиэхтэрэ. Мин бэйэм структурабыттан. Ол иннинэ быһаарыахпын баҕарабын продукция хайдах киһиэхэ дьайарын туһунан. Киһи бары билэбит, биһиги киһи организма органнартан, органнар тканнартан, тканнар клеткалартан туралларын, клеткаҕа наадалаах витаминнар, минераллар, кислород хаан нөҥүө тиийэрдир. Хааммыт убаҕас, ыраас буолуон наада. Киһи олоҕор буортулаах кирдээх салгын, буортулаах аһылык, куһаҕан дьаллык түмүгэр клеткабыт киртийэр, хаҕа алдьанар, бэйэтэ кэбириир, араас токсиннар, свободнай радикаллар үөскүүллэр, иҥэллэргэ. Ол иһин хаан хойдон ол наадалаах витаминнэрбит, минералларбыт биһиэхэ сатаан тиийбэттэр. Тымырдарынан, капиллярдарынан нөҥүө, капиллярдар нөҥүө биһиэхэ ол наадалаах битэмииннэрбит, минералларбыт тиийиэхтээхтэр. Ону хаан хойуу буллаҕына, биллэн турар, клеткабыт ол битэмииннэри, минераллары сатаан ылбакка, клетка били аччыктыыр диэбит курдук да, ол иһин мөлтөөн, кэбирээн ыалдьар уонна бэйэ-бэйэтин кытта манык сыстыһан мутация буолан хаалар. Ол түмүгэр араас ыарыылар, ити онкологическай иин ыарыылар үөскүүллэр. Хаан хойуннаҕына киһи сүрэҕэ күүһүрэр, үлэтэ давлениетын түргэтэтэр, ол иһин элбэх паайы киһи давление ыарыылаах диэн. Ону бары билэбит. Биһи продукциябыт Global Trend компания продукцията бастатан туран хааны убатар. Клеткаҕа тиийэн хааны ыраастыыр, витаминнарынан, минералларынан аһатар диир. Оччоҕуна клетка бөҕөргүүр уонна доруобай буолар. Доруобай клеткаттан доруобай клеткалар төрүүллэр, оччоҕуна тканьнар, органнар эмиэ доруобай буолаллар. Ити курдук биһи продукциябыт инник дьайан, инник схеманнан ыарыылары эмтиирһэр. Уонна хас биирдии киһиэхэ барытыгар индивидуально араас бириэмэлээх буолар үтүөрэригэр. Сорох дьоннор аҕыйах күнүнэн результат ылаллар, сорох дьоннор хас эмэ ыйынан, хас эмэ сылы быһа иһэннэр ыарыылара үтүөрэр. Ол барыта киһи бэйэтэ организма төһө кирдээҕиттэн, төһө өргөддьө сылдьыбытыттан тутулуктаах. Ол иһин дьоннор наар маннык вопрос ыйытааччылар: бу ыарыыга көмөлөһүө дуо, ити ыарыыга көмөлөһүө дуо, миэхэ, миэхэ туһалыа дуо диэн. Ону ити итинник схеманы өйдөөтөхтөрүнэ, любой ыарыы барыта Буккутун араараҕыт да. Любой ыарыы барыта үтүөрэр, онно наһаа элбэх результат баар, киһи результаты ситэн ааҕан сиппэт буолла, уже биһиэхэ эмиэ Саха сиригэр бу үс аҥаар сыл тухары. Уонна этиэм этэ, ыарыыттан үтүөрэргэ кыраттан саҕалаан хас биирдии киһи индивидуально бэйэтин дозатын кэтэнэн көрөн билиэхтээх. Ону кэтэнэн көрүү эмиэ биир туспа туох буолар дьарык диэбиккэ дылы. Тоҕо диэтэргин хоро дьоннор хатаан кэтэммэттэр, туох ыарыылаахтарын умнан кэбиһэллэр. Иһэн-иһэн баран миэхэ туһалаабата дииллэр, онтон ыйытаҕын, онтон били төбөн ыалдьара хайдаҕай диигин. Ону ээ арба төбөм ыалдьыбат буолбут эбит иин диэбит курдук буолааччы һэп. Ол иһин кэтэнэн көрүн обязательно наада. Сорох дьоннор бальзам иһиэхтэрин иннинэ туох ыарыылаахтарын били суруналлар эбит. Уонна уже постепенно ону ол списоктарын көрөннөр бу ыарыым суох буолбут, бу ыарыым суох буолбут диэннэр бэйэлэригэр бэлиэтэнэллэр эбит сөп. Оннук дьоннор эмиэ бааллар. Бу биһи продукциябыт эмп буолбатах, баат буолбатах, клетка аһылыга дэнэр. Четвертое поколение диэн нанотехнологиянан оҥоһуллубут. Сорохтор былаана өйдөөбөккөлөр этэллэр. Ол 189 от киһиэхэ ол кып-кыракый дозата миэхэ тугу иһиллэр да Чөйдүк иһиллэр да? Ким эрэ иһиллибэт диэн. Иһиллэр барыбытынан. Ага. Четвертое поколение нанотехнологиянан оҥоһуллубут. Ону сорох дьоннор этэллэр бу ол 189 от ол төһөлөөх миэхэ тиксиэҕэй дииллэр. Ону оннук буолбатах. Бу нанотехнологиянан именно 189 от выжимкатыттан оҥоһуллан күннээҕи суточнай киһи потребноһын барытын ону учуоттаан тураннар биһи учуонайдарбыт оҥорбуттар һэ. Эппитим курдук бу 189 оттон турар 204 микро-макро элеменнартан 88 ксантонтан уонна коэнзим Q10 диэн убихинон диэн туох фермент бар ол састаабыгар ол баар 204 микро-макро элемент биһиги күннээҕи киһи наадыйар туох баар потребноһын барыта иннэ бу састаабыгар баар һэп. Онтон ксантон диэн ксантон буоллаҕына раковай клеткалары өлөрөр фермент бу буоллаҕына холобура алоэ үүнээйигэ биир штука баар, чеснокка икки баар, мангустин диэн хаамай элбэх ксантоннаах төрдүн түөт баар эбит бу была раковай клеткалары өлөрөр. Ол иһин биһиэхэ наһаа элбэх онкологическай рак ыарыыларга наһаа элбэх результат баар. Коэнзим Q10 буоллаҕына натуральнай, ханна даҕаны аан дойду үрдүнэн ханна да оһох ууга суураллар оҥоһуллубут фермент. Бу коэнзим Q10 эмиэ киһиэхэ энергия биэрэр, эдэргэр түбэ эдэргэр түһэрэр. Киһиэхэ быарга 25-35 сааһыгар дылы үөскүүр. Онтон ол кэнниттэн уже оннук вырабатывайдаан бүтэр быарын, оччоҕуна киһи сэниэтэ оһох уже кырдьан киирэн барар. Холобура, ити кыракый оҕолор кинилэр коэнзим Q10 быардара вырабатывайдыр буолан кинилэр наһаа энергиялаахтар, утуйан биэрбэттэр дии киэһэ сылайан биэрбэттэр, олох маннык эргийэ сылдьаллар дии. Ити кинилэр коэнзимнара элбэх ол иһин. Онтон төһөннөн сааһырабыт даҕаны оччоннон мөлтөөн иһэбит. Уонна кыратык историяттан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биһи бальзамнарбыт туһунан Андропов саҕана кини били хайыыр кэмигэр салайан олорор кэмигэр кини приказ таһаарбыт. Военнайдарга, космонавтарга анаан рано заживляющий, противовируснай энергия биэрэр туохта препаратта айын диэн. Ону приказ биэрбитигэр ысынгы хаҕана төрдүөн аҕыс учуонай үлэлэһэннэр коэнзим Q10 водорастворимарын айбыттар һэ. Ол кинилэр иннинэ американецтар химическайын, кореялар жирорастворимайы айбыттар. Онно кинилэр ол арааһынай награда иһин ыллахтара дии. Онтон биһиэннэрэ була хойутаан да буоллар водорастворимайын айбыттар. Ол кэнниттэн ысынгы эстэн хаалар. Онно бу туох үлэ ситэри оҥоһуллубакка оннук бу Казахстаннарга хороҕо Казахстаннарга хороҕо Россияларга хороҕо Киргизияҕа Азербайджан Индия курдук инник урукку ысынгы туохтарыгар оннук хаалан хаалаллар һэ. Онтон 2008 сылтан Нурлан Румов диэн учуонай. Ону хомуйан ол урукку архивтартан булан разработкалаан хайыыр продукция таһаарар һэ. Онна доклиническай клиническай испытанияны барытын ыытар. Доклиническай диэн бастаан крысаларга хайыллар, иһэрдэллэр. Икки крысалары икки гына арааран бараннар ол биир туохха группа крысаларга олорго туох биһи бальзамнарбытын иһэрдэннэр олору кэтээн көрөллөр. Ол түмүгэр бу бальзам иһэр крысалар үс төгүл икки сыл олоруохтаахтарын алта сыл олороллор, дьэ төрөөһүн уһааһын бээ буолаллар диэбит курдук. Онтон анараа боростуой аһылыгынан аһаабыт крысалар өлөллөр, симир бириэмэлэрэ кэлэн кырдьаллар өлөллөр былаа дии. Онтон клиническай испытанияны Германияҕа ыыталлар, арааһынай онкологическай ити сүрэх балыһаларыгар онно киһи бөҕөтүн эмтээннэр, үтүөрдэллэр, дьон быраастар аккаастаммыт ыарыһахтарын үтүөрдэннэр үөрэн-көтөн бу 2018 сылтан туох Global Trend диэн компания арыллан, тарҕатан киирэн бараллар казахстаннар. Билигин Казахстаҥҥа бу туох диэн народное достояние диэн буолар. Кинилэр президеннара поддержкалыылла, поддержкалыыр, Минздрав барыта поддержкалыыр. Итинник курдук историятын кылгастык кэпсээтэххэ, аны билим продукциятын кэпсиэм. Павлов спрей диэн бастаан бу концентрат Павлов спрей диэн бу маны буллаҕына ууга суураллар. Бу манна төрдүнтэн тахха спрыск бар. Маны ууга ыстараҕын, оччоҕуна уун бу 200 төрдүн микро-макро элеменнарынан барытынан обогащается, туолар биэс чааһынан оччоҕуна олох өлбөт мэҥэ уута диэн буолар һэп. Маны бу наһаа концентрированнай күүстээх маны семьяннан иһэргэ үчүгэй баайы выгоднай. Һэп бу кэнниттэн буллаҕына бу наһаа күүстээх буолан маны бастаан испит дьоннор били обострение им бараннар хайаабыттар Сорохтор били иһэн иһэннэр аккаастаммыттар. Ол иһин бу Нано бальзамы диэн бу Perfecto Lux, Vitality Lux айбыттар. Манна 30% коэнзимнаах, более мягкай. Бу Perfecto Lux ыраастыыр клеткалары били маарын кэпсээбитим курдук туох баар радикалларын, токсиннарын барытын ыраастаан таһаарар. Онтон бу Vitality Lux витаминнарынан, минералларынан клеткабытын хайыыр, хааччыйар. Оччоҕуна клеткабыт доруобай буолар. Биирэ очищение, биирэ питание диэн. Бу кэнниттэн Smart Lux диэн кэлбитэ. Бу Smart Lux былаана физически, умственно уонна нервнай системаҕа олох үчүгэй. Аураны чөлүгэр түһэрэр, даже бу туохтарынан, препараттарынан хайааннар обследуйдааннар көрдөххө, бу Smart Lux иһиэхтэрин иннинэ киһи били ауратын бэрэбиэркэлиир аппараттарга маннык искаженнай, туох баҕайы алдьаммыт ийин курдук буоллаҕына, бу Smart Lux кэнниттэн маннык аурата, киһи аурата олох улаатан, кэҥээн, бөҕөргөөн хаалар эбит сөп. Ону таһынан биһиэхэ зубной пасталар бааллар. День уонна ночь диэн. Бу пастаны эмиэ киһи бу тииһин маҥхайарыгар, айах ыарыытыгар эрэ буолбакка, араас псориазка, прыщиктарга, даже геморройга, ожогка туһаналлар. Ууга сурайаннар көмөйдөрүн сайҕаналлар, өссө баттахтарын сунааччылар кытта бааллар. Уонна новые спрейдер бааллар. Ой, спрейдербин ылбатахпын дьэ. Спрейдер бааллар. Ол спрейдер былаана киһи укта сылдьан сиэбигэр укта сылдьарга эмиэ удобнай баҕайы постоянно күҥҥэ уончата дылы ыстарыахха сөп айаххар тылын аннытыгар түргэн баайдык били хааҥҥын хааҥҥар тиийэн организмҥар тиийэн түргэн баайдык действуйдуур моментальный маны. Оскуола оҕолоругар, студеннарга маннык туохха суолга илдьэ сылдьарга, айаҥҥа илдьэ сылдьарга үчүгэй баайы. Ону таһынан бу маннык гель баар, бу былаана женский гель диэн саҥа продукция. Манна алта бу маннык гель баар. Бу гельгэ былаана женскай ыарыыларга тутталлар, эр дьоннор эмиэ тутталлар, простатитка, геморройга тутталлар уонна аһаҕас баастарга эмиэ сирэйдэрин хоттоллор һэп. Ол таһынан биһиэхэ эмиэ косметикалар эмиэ бааллар. Уонна биир иммунолюкс диэн баар, иммунолюкс былаана Икки бутылочкаттан турар, ону хаапыланнан эмиэ схеманнан иһиллэр һэп. Элбэх баайы онкологическай ыарыыларга результаттар бөҕө кэлбиттэрэ иммунолюкстан. Онно маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин элбэх киһи, хас биирдии киһи билэр киһитэ билэр киһилээх дии онко ыарыынан ыалдьар. Ону билигин онно-манна Кореяҕа, Израильга барарга хастыы эмэ уончалыы мөлүйүөнү хомуйаннар бараллар дии. Ол оннутугар бу биһиги продукциябытын 100 тыһыынчаҕа ылан киһи эмтэниэн сөп диэммин этиэхпин баҕарабын. Холобура, мин бэйэм туохпуттан кэпсээтэхпинэ, опыппыттан кэпсээтэхпинэ, биһиги биир кырдьаҕас эдьиийбит эмиэ онкологиянан ыалдьыбыта. Ону билэн бараммыт биһи аймахтар ким төһө кыахтааҕынан иккилии, үстүү тыһыынчаннаан, ким эрэ биирдии, ким эрэ биэстии тыһыынчаннан кыттыһаммыт эдьиийбитигэр иммунолюкс ылан биэрбиппит. Ону иһэн кини билигин туох үс химияны химиотерапияны барда, аны төрдүһүн билин сотору барыахтаах уонна ол кэнниттэн эмиэ улахан обследование барыахтаах. А так ол хас химиотерапия ылыан иннинэ били биохимия ин аналиһын туттарар, онно анализтара барыта пока үчүгэйи көрдөрөллөр. Уонна биһи продукциябыт туох музыка били уу информацияны ылар диэн дии уу былаана холобура ууга маннык ылан бараҥҥын сибигинэйиҥин ата киһи уопсайынан саҥардаҕына махтал таптал тылларын эттэххинэ снежинка наһаа үчүгэй кыраһыабай баайы формалаах буолар һэ. Онтон баатыралаан дуу туора куһаан быдьар тыллары этэн, этэн баран уурдаххына ол снежинката ол куһаан баайы маннык алдьанан хаалбыт формалаах буолар. Ол барыта науканан дакаастанан турар. Ону билэннэр биһиги бу производителлэр былаана музыканнан доҕуһуоллаан бу биһи продукциябытын оҥороллор. Домбра диэн музыкальный инструмент фабрикаҕа ол музыката постоянно тыаһыы турар. Ол иһин влияниета өссө күүстээх. Онно бу pH среданы били нормализуйтуур, ол иһин аһары били кислай средаҕа онкоклеткалар наһаа элбииллэр, кинилэргэ ол хаамай үчүгэй среда буолар, ол иһин бу pH среданы чөлүгэр түһэрэр буолан результат түргэнник кэлэр һэ. Уонна биһи продукциябыт туох баар туох сертификаттара барыта бааллар, халяль, GMP диэн международный сертификаттара барыта бааллар. Уонна бу аатыгар даҕаны хурулла сылдьар Smart Lux, бу Luxury Day диэн Delight Lux диэн бу барыта Lux диэн суруктаах дии. Ол ата Lux диэн онтон боростуойду ханаан да көрдөххө Lux диэн хаамай үчүгэй продукция диэн буолар. Холобура туохха гостиницаҕа люкс хостоор диэн саамай үчүгэй хостор булаа дии. Ол курдук эмиэ биһи продукциябыт бу люкс саамай үчүгэй продукция диэн буолар һэ. Уонна биири этиэхпин баҕарабын, Китайга 30 сылга биирдэ арыллар маннык туох баар эбит, кинигэ баар эбит сөп. Ол онно былаана трактат суруллар эбит. Онно былаана били былыр былыр хаһан эрэ туох билгэһит чүөчэ билгэһит эмээхсин эппитинэн туох диэбит. 21-ис үйэ саҕаланыытыгар 189 оттон турар өлбөт мэҥэ уута Центральнай Азияҕа айыллыа диэбит һэ. Ол биһиги продукциябыт буолар эбит. 189 оттон. Ону билэннэр, атын омуктар билэннэр биһи продукциябытын эмиэ дэлби хастыы миллиардынан сыанаҕа атылаһа сатаабыттар, бу тугун формулатын көрдүү сатаабыттар, ону бу казахстаннар биэрбэтэхтэр. Хэп уонна биири этиэхпин баҕарабын. Билигин продукциябыт сыаната билигин холобура бу комплект уже 5000 буолла дии. 5000 диэн киһи төрдөн хонукка холобура түҥэтэн көрдөххүнэ баара оһоҕо 125 эрэ соккуобай буолар. 125 соккуобай киһиги киһи күннээҕи туох баар наадалаах битэмииннэргин клеткаҕын ыраастыыргар олох аҕыйах сыана дии саныыбын, сорохтор ыарырҕаталлар. Ону холобура билигин ханаан көрдөххө 125 соккойга киһи тугу ыларый маҕаһыынтан да боростуой маҕаһыынтан килиэп уонна кефир ылыаххын сөптөөх онтука бүтэр төһө элбэх битэмиин баарый ону эмиэ толкуйдаан көрүөххэ наада. Бу дьиҥинэн сыаната бачча үчүгэй продукцияҕа сыаната олох үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бэҕэһээ биир одноклассницам эрийэ сылдьыбыта, это ватсапта сылдьыбыта, ону бальзам ыйытар, ону бальзамым баар диэбитим, ону кимиэхэ иһэрдэҕиний диэбиппэр, аҕабар иһэрдэбин диэбитэ, аҕам үһүс сылын иһэр диэбитэ. Ону истэн бараммын мин наһаа үөрбүтүм, аҕатын дэлби хайҕаабытым, наһаа маладьыас аҕалаах эбиккин, наһаа өйдөөх, муударай киһи эбит, этэр хотоҥҥо тахсыан иннинэ хас сарсыарда аайы иһэр уонна хотонтон киирэн баран аһыыр диир. Ону олох наһаа маладьыас аҕалаах эбиккин, үс сылы быһа бэйэтин кэтэнэн көрөн уже бэйэтин дозатын билэр эбит уонна эр киһи диэтэххэ наһаа өйдөөх, муударай оҕонньор эбит. Дьоннорун оҕолоругар бу туһалаах туһалыы хотон көрөн үүт этиһэр сиэтэргэ кыһаллар аҕалаах эбиккин диэммин дэлби хайҕаабытым уонна наһаа ис сүрэхпиттэн үөрбүтүм. Хэп инник диэн этиэхпин баҕарабын ол ол аата дьоннор холобура инник өйдүүллэрэ үчүгэй хас эмэ сылы быһа инник иһэннэр уже постепенно туһатын билэннэр быраҕан кэбиспэккэ хайаабакка инник иһэллэрэ наһаа наадалаах. Аны мин билигин аны мин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Туйаара, Туйаараҕа, Туйаара была бронзовый директор, кини бэйэтин результатын туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө кэһэннэн Global Trend продукцияны интэриэһиргиир сэҥээрэр дьоннорго диэххэ да, мин буллаҕына бэйэм тус бэйэм опытым буолбакка ийэм опытын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Һэ, бу именно хайдах кини бу продукцияны билсибитин туһунан уонна киниэхэ хайдах туһалаахтык дьайбытын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Оннук диэн этэн турар буоллахпына, мин ийэм уопсайынан мин кыра эрдэхпиттэн өйдүүрбүнэн ийэм олох гипертоник. Ынырык күүскэ постоянно давлениета тахсар, Наар били үһүрэҕэ ыалдьар чэ уопсайынан ити сердечно-сосудистай өттүтүнэн уопсайынан проблемалаах этэ урут-уруккаттан хэп. Холобура ити буквально 40 лет начиная дии. Билигин кини 63 саас Ол бириэмэҕэ уопсайынан төһө эрэйдэнэрин хайыырым мин барытын көрөн кэллэҕим дии. Онтон бу коронавирус диэн улахан куһаҕан вирус кэлэн ыарыы барыбытын аймаабыт курдук. Ол ыарыыттан, конечно, мин ийэм эмиэ сатаан харыстамматаҕа, ону ыалдьыбыта. Ыалдьан баран кини последствиета уопсайынан наһаа уһуннук балыһаҕа сыппыта. Ол последствиетынан, ити коронавирус последствиетынан киниэхэ буолбута туох инсульт. Ону не просто инсульт, а маннык хараҕынан көрбөт буолан хаалбыта эһэп. Наһаа ынырыктык аймаммыппыт, уопсайынан улахан маннык туох буолла, хайдах буолабыт диэн ийэбит олох били на грани жизни и смерти диэбит курдук олох куһаҕан состояниеҕа түспүтэ. Онтон дьэ балыһаҕа өр баҕайы сыппыта, олох дьэ нэһиилэ өрүттэн таҕыста балыһаттан. Онтон буоллаҕына ийэ мин холобура атын улууска олоробун. Мин бэйэм Нам улууһугар баарбын һэп, ийэм буоллаҕына атын улууска баар. Кини буоллаҕына өр баҕайы чэ балаһаттан тахсыбытын кэнниттэн биһиги примерно хайдах диэххэ сөбүй, иһин өр көрсүбэккэ сылдьыбыппыт. Ол кэнниттэн буоллаҕына, били дьэ ийэбин кытта көрүстүм. Ону арай көрдөхпүнэ ийэм олох ынырыктык кырдьан хаалбыт, били маннык олох били ыарыы туга содула буоллаҕа дии. Барыта морщина буолбут, дэлби маннык облысение почти барбыт. Баттаҕа олох совсем олох маннык кып-кыра туох аҕыйах устуука диэбит курдук хаалбыт. Наһаа эрэ ону көрөргө наһаа эрэ хартыына диэххэ да. Уонна буоллаҕына хараҕа көрбөт уонна буоллаҕына вообще хадара наһаа ынырыктык кырдьан хаалбыт олох хадара маннык сэниэтэ суох наһаа ынырыктык ыран хаалбыт били олох маннык совсем маннык сырайа олох кып-кырачаан буолан хаалбыт ону итирэ ийэбин көрөн наһаа ынырыктык аһынным уонна били толкуйга түстэҕим дьэ хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй диэн ону холобура мин Надеждаттан эрдэ истэр этим буоллаҕа дии постоянно кини миэхэ этэ сатыыр этэ итинник продукция баар бу глобал тренд ону мин конечно скептически относилась уонна улаханнык дьэ аахайбат этим уонна аа чэ буоллун аа чэ аа буолуо диэбит курдук сылдьыбытым улаханнык наадыйбат этим онтон буоллаҕына ото ыксал буоллаҕа дии ийэбэр тугунан эрэ көмөлөһүөххэ наада диэн толкуйга түстүм уонна олох хайдах буолабыный диэн наһаа ынырыктык долгуйдум куттанным алар арай ийэм туох эрэ буолан хаалыа диэн наһаа ынырыктык куттанным уонна дьэ ол били Надежда кэпсээбитин барытын санаан кэллим оннук көмөлөһөр маннык көмөлөһөр диэн били элбэхтэ элбэхтэ миэхэ этэн турардаах буоллаҕа дии ону мин улаханнык аахайбакка сырыттаҕым дии ону буоллаҕына хайаатым Чэ, ылан боруобалаан көрүөххэ диэн буолла. Уонна уопсайынан ити перфекта уонна виталити ылан биэрдим ийэбэр. Ийэм чэ истэ-истэ где-то үс ый буолла дии, ол тухары биһиги көрсүбэтэхпит. Онтон сотору буолан бараммын мин киниэхэ в гости поехала. Арай көрөбүн ийэм олох Тиийэн кэллим, баттаҕа олох маннык били облысениета ханна да суох, дэлби үүммүт олох шевелюра бөҕөтө. Аж маннык ресницы прямо длинные стали, бу аж алларааҥҥы эрээт ресницата кытта ынырыктык үүммүт. Наһаа ынырыктык сөхтүм. Аны көрдөхпүнэ ырайа дэлби били маннык үчүгэй румянецтаммыт, игин били здоровый вид лица короче буолбут. Били наһаа ынырык кубарыйан хаалбыт, били наһаа ынырык упарган ырайа ханна да суох буолбут. Ону көрөн бараммын наһаа ынырыктык отон наһаа ынырыктык буолла. Просто наһаа соһуйдум уонна ийэбиттэн хайаатым. Хайаама, наһаа тупсубуккун диэммин үөрдүм. Ону ийэм этэр, ээ, тойуом, оҕом барахсан миэхэ бальзам ылан биэрэҥҥин, бу бальзамтан маннык буолла диэн санаатым диэн олох сразу эппитэ. Онно мин ээ дуо диэн кырдьык көмөлөстө дуо диибин, ону аһаа көмөлөстө диир. Мин саныахпар ити бальзамтан мин маннык түргэнник туохха төнүннүм диир. Туохха дииллэрий? Туохха маннык результатка кэллим быһыылаах диэн сөп. Уонна буоллаҕына кини уопсайынан били уруккаттан гипертоник диэн эппитим дии. Ону этэр уопсайынан кэнники бириэмэҕэ били давлением тахсара маннык түһэр тахсар били маннык скачки арый анамыраата диир уонна уопсайынан оннук наһаа страдайдаабат буоллум диэн миэхэ холобура билигин кэпсиир буоллаҕа дии уонна билигин холобура мин ийэм уже ол бальзамы испитэ 2 сыл буолла ол бириэмэ устун по моим наблюдениям мамам туох курдук более маннык стабильно хайыр давлениета наһаа тахсыбат постоянно били конечно поддерживает таблетками все это хайдах онтуката суох табыллыбат буоллаҕа дии уонна помимо этого ол бальзам иһэр ол иһин мин саныахпар хадыр кини наһаа наҕыл спокойно им буолбут утуйара даҕаны үчүгэй маннык тупсубут били уопсайынан кини наһаа тревожный баҕайытык утуйарытынан маннык кып-кыраттан уһуктан кэлэр олох маннык хайдах эрэ куһаҕан баҕайытык утуйар утуйан быстыбат иҥин били бессонницалыыр иҥин этэһэ Ол онтуката иһин билигин суох буолбут. Уопсайынан мин көрдөхпүнэ бальзам туһалаах диэн ол иһин онтон вывод оҥостоммун аны билигин бэйэм үс оҕолоохпун. Үс оҕолорбор барыларыгар эмиэ иһэрдэбин. Бэйэм эмиэ ити продукция бу Надежда кэпсээбит продукциятын чисто барытын используйдубун. Ити Иммунолюкс, Павла спрей игин барытын боруобалаатым. Истим уонна сөбүлээтим диэн этиэхпин баҕарабын. Оҕолорум буоллаҕына детсадка сылдьаллар, икки кыракый уолаттарым. Кинилэр была детсадка сылдьаннар, бile обычно адаптация гин барар бириэмэлэригэр наһаа ыалдьаллар, наһаа били хайааччылар дьиэ оҕолор биир нэдиэлэ детсадка сылдьаҕын, икки нэдиэлэ дьиэҕэ олороҕун ыалдьан курдук дии. Ону мин көрдөхпүнэ, по моим наблюдениям, мин оҕолорум арый маннык мягко. Да, конечно, олох ыалдьыбаттар диэн эппэппин гынан баран, били маннык наһаа-наһаа күүскэ атын оҕолордооҕор арый били аҕыйахта ыалдьар курдуктар. Ол иһин буоллаҕына, түмүк тылынан эттэххинэ, кылгастык итинник кэпсээтим. Түмүк тылынан эттэхпинэ, мин саныахпар бу Global Trend компания наһаа үчүгэй продукцияны оҥорор диэн этиэхпин баҕарабын уонна кырдьыктыы дьоҥҥо көмөлөһөр, дьоҥҥо улахан улаханнык абырыыр диэн этиэхпин баҕарабын. Махтал, Туяра. Аны билин Надежда Егоровна атылы биэрэбин. Надежда Егоровна. Надежда Егоровна. Надя 5 минут хаалла. Очоно Волкова Лидаҕа, Лидияҕа спонсорбар. Волкова Лидия. Сибээстэрэ мөлтөх тухайдахты. Чэ мин бэйэм пока кэпсиэм да хатаан киирэхтэригэр дылы киирдэххитинэ миигин прерывайдаарын. Мин былаана эмиэ бэйэм семьябар результат кэпсээтэхпинэ мин кыра кыра уолум былаана аллергическай астмалаах этэ, туох бронхит, бронхит, аллергическая астма, наар постоянно ингаляторынан тыынар, ыйга иккитэ антибиотиктанар этибит кыра сылдьан. Ону бу бальзам иһэн баран арай хайаата наһан ыалдьыбытыгар мин олох бальзамы иһэрдэбин, аны антибиотиктан аккаастанабын диэммин олох бэйэбэр кэс тыл биэрэммин наар бальзам иһэрдэн киирэн бардым. Оҕом 5 күнү быһа температуралаата, олох обтирание оҥоробун наар бальзам эрэ иһэттим. Онтон оҕом ол бальзамы олох температурата таҕыстаҕына бальзам иһэрдэбин, күн хаста даҕаны иһэрдэбин, хасты аҕыйахтыы чаас буола-буола да. Ол кэнниттэн оҕом туох баар били тугугар бронхатыгар мунньулла сылдьар туох баар чалахайа барыта хотуолаан оннук хаста да таһаарбыта. Билигин вообще ыалдьыбат, олох киһиргээбэккэ да хайаабакка да эттэхпинэ олох детсадка олох 100% сылдьар. Биирдэ даҕаны биир да ыарыыга хаптарбат, туох да туох буоллун, вспышка буоллун, туох буоллун олох куруук доруобайдык сылдьар. Лидия кэлбит, Лидияҕа тылы биэрэбин. Аха, киирдим. Иһиллэр да? Иһиллэр. Иһиллэр да звуга кэллэ? Иһиллэр Лида. Аха, үтүө киһиннэн. Мин оттон бу компанияҕа хааланыаҕыттан баарбын. Туох Саха сиригэр кэлиэҕиттэн. Результаппыт буоллаҕына, мин манна маннык битэмииннэргэ игин тоҕо кэлбиппиний диэн мин кыыһым ыалдьар туох Бехтеревалаах 13 сылы быһа наар эмтэринэн, укуолларынан, хоҕуруна-хотунан диэбит курдук наһаа уһуннук 13 сылы быһа эмтэнэн-эмтэнэн туох да туһата суох, туох баар органын барытын олордо сыһан хайаан эбии өссө ыарытыннаран бараммыт дьэ бу өй ыламмыт дьоннор кэпсээннэр битэмииннэргэ дьэ кэлбиппит. Бастаан икки сыл астыр битэмииннэрин испиппит, онтон ыараханыттан как раз тохтообут кэммитигэр бу бальзам кэлэн бальзамы ыламмыт сразу испитинэн хаҕалаабыппыт. Оттон бальзамҥа результата буоллаҕына кини ити Бехтереватыгар туга уҥуохтара диэн арыый хайыыр ыарытыйбат буоллулар. Урут даже сыҥаҕын уҥуоҕа иһин барыта ыалдьар буолан анорексиялыы игин сылдьыбыта. Кыайан аһаабат буолан хаалар этэ, маннык сыҥааҕын уҥуоҕа тахсан хаалан сүһүөҕэ хайыыр этэ, ключицалара хайан тахсан хаалар. Онуттан Илиитэ, атаҕа иһин биир деформация бөҕө буоллаҕа дии. Бехтеревалаах киһи оччо уһуннук өйдүүр киһи билигин уже хаһыс сылын ыалдьарый буолатын. Дьэ 10 15 10 ахсыс сыла буолбут эбит. Ити бальзамы барытын биһи продукцияларбытын барытын туһанар кини. Бальзамнары иһэр, спрейдэр постоянно астарынар, туоҕунан женскай гелинэн эмиэ туттар. Илиитин соттор, сирэйин соттор, геморройга туттар, геморройга наһаа үчүгэйдиир женскай гелэ абыраннан онон. Онно буоллаҕына иммунолюкс сотору-сотору ылан иһэр уонна спрей, Павлов спрей иһэр эбии. Оннук оттон туоҕа кини постоянно наар эминэн эмтэммит хайаабыт буолан били быара, бүөрэ дэлби оттон хайаан ыарытыйар хайыыр буолан хаалбыта. Ол тоҕо диэн билигин улаханнык ыалдьыбат, оттон сүрэҕэ кыратык ыарытыйар. Уонна зубной пастаны туттабыт биһиги семьянан. Туохха туох баар ожогка, бу илии бааһыгар, оҕолорго туохха күөмэйдэрин хайҕатарга диэн онно барытыгар били маннык күөмэйбит ыарыйда даҕаны зубной пастаны иһиибит. Зубной паста наһаа туһалаах, үчүгэй, хайата баҕарар үчүгэй, харата эрэ диэн хара эрэ ночной эрэ диэн буолбатах. Дневное кытта үчүгэй. Дневнойун эмиэ тутталлар оҕолор. Ити аны буоллаҕына кэргэним сүһүөҕэ атаҕа ыалдьар, сотуу үлэһитэ буолан, ол онно эмиэ постоянно бальзамы иһэр, онно бальзамынан хоттон баран атахтарын зубной пастанан сразу хоттор. Оччоҕуна туһалаах үчүгэй диэн хайыыр, ордук туһалыыр диэн сөбүлүүр. Онуттан партнердарбар туохтар элбэхтэр, результаттар, ону постоянно кэпсээччибин, онон ону бүгүн кэпсээбэппин. Ити инник онон туһалаах улааҥҥыт иһиҥ, туттуҥ оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, кимиэхэ баҕарар туһалаах.